Kigin ni, May 17. Tuni sim ding, Paunak 3:1 pan 8. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Paunak 3:6. Pasian zuihna. Tuma kum pawlkhat lai-in Paris ah tawmvei ka hawh hi. Tua hun sungin Eiffel Tower ah nitak an nekhawm dingin ka kiciampih ka lawmnu ka ngak kawmin, a minthang hih khuapi sungah ka kawivak phot hi. Ka phone tha hong bei masiah vai khempeuh lem hi. Tun bel gamlim lakin thei nawn lo, koi lamah manawh cih zong ka tel nawn kei hi. Ahi zongin ka patau se kei hi. Seine gun dungah lamsiau suakin Eiffel Tower ka galet kawmkawm hi. Nai semsem, inn sangpite'n hong liah semsemin tau sangpi ka mu nawn kei hi. Tua zah a gol tau sangpi khat kiliahcip thei mawk cih pen lamdang ka sa hi. Ka cih nading thei nawn loin ka pai nading dong kawmin ka lawmnu tawh ka kimu thei bilbel hi. Nuntakna pen genkhol theih om het lo hi. Mai bingin haksatna i tuah ciangin Pasian kiangah huhna le lamlahna i nget ding kisam hi. Tua bangin huhna i nget ciangin siatzolna hangin lampial loin i khualzinna lampi ah kigammang lo hi. A diakin nuntakna a haksat mahmah hun ciangin Pasian lam kihei-in ama lamlahna i nget ding ahi hi. Paunak 3:5, 6 ah Solomon in laisimte hong thapiakna pen, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi, ci ahi hi. Lai Siangtho simna le thungetna tawh Pasian pilna ngen leng, amah in lam hong lak ding hi. Amah muangin hong makaihna zui tawntung ni. Pasian nungzuih ding bang hangin khatveivei hamsa hiam? Koici bangin amah tawh na kizopna khauhsak ding na hiam? Pasian aw, lam hong lakin nong makaih manin lungdam ing. Amen.